Ekaunti ya Kisii nigo bono basangererekana ase egetii kia Mobamba ekio gotoka ase eward ya Kiamokama ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba erio korichengera rituko eriga ria Jamhuri. Abwo ase bono omogavana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simba Arati, Omocounty Commissioner bw'ekaunti ya Kisii negati y'abarai bande korwa ase ekaunti eyio baikerana ase ensemo eyio. Nigo bono amagenderero ao ao aria aikeranigwe ase chinsemo ao ao anyara koba kagokwanderwa buna omorikito Wycliffe Orenge agotomanya. Nase egetii gi'esukuru ya sekondari ya Mobamba eyio egotoka ase eward ya Kiamokama ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii. Abwo ase omoyega omonene bw'ogochengera rituko ria Jamhuri ime y'ekaunti ya Kisii okorekana ase omogabana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paul Simbarati, Omokaunti komishona omoyia bw'ekaunti ya Kisii Chaunga Mwachaunga, mokonyi bw'omogabana Elijah Obebo amo nabarai bande korwa ase ekaunti ya Kisii baikerana. Nyaribari bwe Mobamba Gusii naende Nyaribari naende nese ecounty yane. Through WASCO partnership, last mile piped water reaches remote areas, reducing burden on women and the children and curbing waterborne diseases. Abamenyi b'ensemo eyio nigo baorokia omogoko obo gochia ase eserekari y'ekaunti ya Kisii ase okoyekerania amagenderero ao ao ime y'ekaunti ya Kisii anene kenyuma ime y'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba. Abange namwe togocha. Eh, so na mimi ningependa kusema ya kwamba asante sana Bwana Gavana kwa kuja sherehe ya siku ya leo. Kitu cha kwanza ningependa kupongeza Bwana Gavana, asante kwa sababu tusaidia market yetu ya Kiamokama. Kitu cha pili pale Kiamokama umetusaidia maji, tunashukuru sana. Cha tatu pale Kiamokama tunahitaji street lights pale Kiamokama. Pale Kiamokama tunahitaji ile tai wake kwa sababu imekaa pale na iliwekwa, hatujui kwa nini iliwekwa. Nonya nabo nigo barua okoboria gochia ase serikali y'ekaunti ya Kisii inse y'oborai bwaye Simba Arati kogenderera goikerania amagenderero ase ensemo eyio. Abwo ase bamosabe omogabana amente ebasari erinde basomerie abana babo. Eng'ana eyio omogabana airaneria abwo abwo agateba buna nigo erache komentwa. Tunakushukuru, imesaidia watoto wengi. Sisi wale tunakaa na hao wazazi wengi wako na mapato ya chini, kwa hivyo ikiwezekana, Mungu akuguze uionge, uipanue kidogo ili wengi wapate, na ikiwezekana utuhusishe kidogo because we can be able to identify those who are vulnerable and they need to be given more than those others. Kindly, that's my request. Ntogwancha egesaku gekwe ase engencho abanto bake bakoonye enyasore na amadawa ya kulevya. Nigo bamoa okoboko omogabana Simbarati, na kweneke buna nigo barache komoa okoboko ase entunda ya kabere, erinde agenderere gokora emeremo, na igo komosaba tanya gwekumeria amariogi atabwati oboroso. Your Excellency abanto ba Nyaribari mbagwanchete, naende togosaba buna omouko ateba, intwe ntori komokia. Bono iga beka amache monwe titore egasi, gose barora aye? Ebirecha bigocha, batobekere omoromo bwonsi pi. Mogwancha boigo? Goika twanchane, onye totagete buna egesaku tose gochi motwe. Omonto buna oyo Simba Arati, okoinyora ng'a Nyamira neyaito, Gusii neyaito, obeke abanto baito amo. Tomobwatesie egere togende motwe. Oyo tari etaya ya Gusii yoka, oyo netaya ekomoreka Gusii engima. And because of that, totebe ng'a tutam akogambe emiaka ere gakogamba, tutam. Omocounty Commissioner nere nigo akurera abanasiasa baria bakoreta abasae ase emesangererekano eria koreta chiburuburu. Vitu kama hivyo na tutachukua hatua kali za kisheria kwa mtu yoyote anayehusika na jambo hili. Lazima ieleweke kwamba hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria, hakuna mtu yoyote ambaye yuko above the law, ikiwa ni mfanyaji kazi wa serikali, ikiwa ni mwanasiasa, ikiwa ni mwananchi wa kawaida, lazima afuate sheria na lazima ahakikishe kama amani inadumishwa hapa Kisii na sehemu zingine zote za nchi. Ingoripoteria Ensoko TV korwa mobamba kiamokama ensemo y'ebunge Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.